afin que par sa passion il nous sauve. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, un seul Dieu, Amen. Que sa bénédiction repose sur nous maintenant et pour toujours. Amen. Mercredi, une journée qui est très spéciale pour le Seigneur. Après qu'il a quitté Jérusalem, il a dit aux scribes et pharisiens que votre maison vous sera laissée en désastre. C'est vraiment curieux quand le Seigneur leur ait dit « votre maison », parce que normalement, c'est la maison du Seigneur. Mais à partir de ce moment, le Seigneur n'a pas considéré leur temple comme étant sa maison, mais plutôt leur maison qui ils dirigent selon leur pensée, selon leur volonté, et non pas selon la volonté du Seigneur. Il est resté à Béthanie, et le lendemain, mercredi, il est allé chez une personne qui s'appelle Simon le lépreux, une personne que le Seigneur a guérie de ses lèpres. Et dans sa maison, une femme est rentrée et elle a versé de l'albâtre, du parfum sur la tête de Jésus. On connaît dans la Bible 3 fois où il y a eu cet acte ou cette action de verser du parfum sur le Seigneur. 2 premières fois où ça a été versé sur ses pieds, mais cette fois-ci, c'était sur sa tête. C'est pour cela qu'il a dit aux disciples, laissez-la faire, parce qu'elle le fait pour m'embaumer, pour préparer mon corps pour la croix et pour l'ensevelissement. Les 2 premières fois, c'était des personnes connues. La première fois, on l'a bien appelée la femme pécheresse dans la maison de Simon le pharisien. Et d'ailleurs, c'est l'évangile qu'on lit dans le 2e service de minuit, quand on reconnaît et qu'on lit le passage dans lequel il y a eu cette pécheresse qui est rentrée dans la maison de Simon le pharisien, qui n'a pas eu d'ailleurs peur de ce pharisien qui aurait pu la juger, et elle est rentrée dans sa maison derrière lui pour verser sur ses pieds, sans que personne ne la remarque, mais tout le monde bien sûr l'a vu, mais elle est rentrée avec ses sentiments de honte, de pécheresse, et elle a versé ce parfum sur les pieds du Seigneur. La 2e fois, c'était par Marie, la sœur de Lazare. Le jour où le Seigneur a ressuscité Lazare d'entre les morts, ils ont fêté cela, et Marie, la sœur de Lazare, est venue, elle a versé du parfum sur les pieds du Seigneur. Aujourd'hui, une 3e fois, une personne inconnue. Parfois, il y a certains pères qui disent c'est probablement Marie, la sœur de Lazare, parce que cela a eu lieu d'ailleurs à Béthanie. La maison de Simon le lépreux était également à Béthanie, et ils étaient voisins avec Marie et Marthe et Lazare. Et du coup, c'est possible que ce soit Marie, la sœur de Lazare, et de Marthe, qui est venue dans la maison de Simon pour verser le parfum sur la tête du Seigneur. Et c'est peut-être aussi une autre Marie ou une autre personne qui est venue faire cet acte. Mais la Bible a laissé le nom et l'identité de cette personne inconnue, peut-être pour nous laisser s'identifier dans cet acte et participer à l'embaumation du Seigneur, au fait et à l'acte de verser du parfum sur son corps, du nard pur, de grand prix, qu'elle est venue verser sur son corps, avec des sentiments de repentir, des pleurs, des larmes, pour participer avec David le prophète dans le psaume 56 qu'il a dit « Recueille mes larmes dans ton outre ». Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Recueille mes larmes dans ton outre, dans ton vase, Seigneur. Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Je souhaite que mes larmes soient vues, inscrites, parce que ce sont des larmes de repentir, ce sont des larmes de reconnaissance de ta présence dans ma vie. C'est avec ces sentiments
que nous sommes tous invités à s'identifier dans cette dame qui est venue dans la maison de Simon verser le parfum sur la tête de Jésus, avec des prières associées à des sentiments, pas uniquement des prières intelligentes et des paroles avec nos pensées, ni uniquement avec notre bouche, mais aussi avec le cœur qui était manifesté dans cet acte que cette dame est venue avec ce parfum de grand prix pour verser sur la tête de Jésus. Dans l'autre côté, dans l'autre camp, Judas était présent dans la maison, lui qui était parmi les apôtres, qui a vu Lazare ressusciter, qui a vu tous les miracles que le Seigneur a fait, mais il était noyé dans son poste. Il était noyé dans la responsabilité et il n'a pas reconnu le Seigneur, malgré qu'il a côtoyé tout au long de sa vie. Mais il n'avait pas la vue, il ne l'a pas reconnu. À chaque fois que le Seigneur lui demandait quelque chose, il sentait que c'est impossible, je ne peux pas, il me demande plein de choses. L'autre jour, il a demandé de nourrir 5000 hommes. Mais comment je peux trouver autant d'argent dans la caisse? Mais attends, Judas, est-ce qu'il t'a demandé de l'argent pour le faire? Est-ce qu'il t'a demandé de l'argent pour le faire? Ou il l'a fait de sa façon et de sa manière miraculeuse? Il a le pouvoir de le faire. Il a le pouvoir de nourrir chaque âme qui a faim. Pourquoi tu t'inquiètes pour quelque chose qui n'est pas dans ton sort? Mais lui, il était noyé dans la responsabilité. Il a aimé son poste plus que son maître. Il a aimé sa fonction plus que le maître de la fonction. C'est parfois ce qui nous arrive. On cherche à perfectionner plus qu'on cherche d'aimer le Seigneur. Présentons nos prières avec amour plus que perfection, avec sentiment plus qu'autre chose, parce que dans les sentiments, on le trouve, on est proche de son cœur. Cherchant à vivre cette odeur de parfum. Vous savez, cette dame, ou d'ailleurs ces dames qui ont versé l'albâtre sur le Seigneur, leurs mains sentaient la même odeur que l'odeur du Christ. Ils avaient le même parfum dans leurs mains qu'ils ont utilisé pour verser et faire cet acte de reconnaissance vis-à-vis du Seigneur. Ils ont partagé avec le Seigneur son odeur. Nous aussi, dans l'Église, on cherche à avoir l'odeur du Christ. Vous savez, quand on utilise l'encens pendant la messe, pendant les prières, on sort avec l'odeur de l'encens dans nos vêtements. On sort avec cette odeur dans notre nez, dans notre sentiment, dans notre pensée. On prie également avec notre odorat, pas uniquement avec la pensée, ni l'intelligence, ni le sentiment, mais aussi l'odorat qui participe avec nous dans nos prières. On cherche à copier son odeur sur nous et sortir avec son odeur sur lui. C'est une odeur unique que nous portons. Vous savez, quand vous êtes invité à un entretien, à un rendez-vous, à un endroit, vous montez dans un ascenseur, on dit « Ah, il y a une personne, je connais son parfum. Je le reconnais par son odeur qui marque. » Toi aussi, tu as une odeur. Son odeur qui est en toi. Les diacres, quand ils portent leur tonia, ils sortent, on dit que cette tonia, elle a prié. C'est une tonia priante. Pourquoi? Parce qu'elle sent l'encens. Quand ils la sortent à la maison pour la laver, ça sent. Ça sent les prières. Ce n'est pas uniquement dans l'odorat qu'on cherche, mais dans nos actes qui marquent et qui impressionnent, qui transmet ce qu'on a reçu. Si on a reçu de l'amour, on transmet de l'amour. Si on reçoit de la pureté, on transmet de la pureté. Si on reçoit de la patience, on transmet de la patience. Si on reçoit la sagesse, on transmet et on sent la sagesse. Toutes ces qualités que le Seigneur t'a offertes, t'a données. Celui qui a besoin de sagesse qu'il demande, et le Seigneur lui donnera, comme c'est dit dans Actes 1er chapitre.
Qui a besoin de sagesse? Il demande à la source de la sagesse et il va lui donner, il sera rempli de sagesse. Qui a besoin d'amour? Qu'il se ressource de l'amour, de la source de l'amour, le Christ notre Seigneur. C'est par lui que nous gagnons toutes ces qualités et qu'on est invité à jaillir et rayonner des qualités autour de nous pour être à son image. C'est cette image qui nous marque, c'est cette odeur que nous prenons. Chacun de nous aujourd'hui, il est invité à regarder son vase d'albâtre. Est-ce qu'il est plein? C'est également comme les vases de huile qui étaient avec les 5 vierges sages et qui étaient bien remplis. Ils étaient prêts à l'utiliser. Ils étaient prêts à avoir cette lumière en eux et jaillir la lumière autour d'eux. Est-ce que tes vases sont bien remplis? Est-ce que tu es prêt à t'approcher du Seigneur pour verser, comme cette femme-là, de l'albâtre, grand prix, et avoir l'odeur du Seigneur en toi en même temps? النهارده أحبائي يوم الأربع من البسخة. في هذا اليوم كان رب المجد يسوع فضل في بيت عنيا، ما تحركش، ما طلعش منها. يوم الثلاث بالليل كان موجود في الهيكل، قال لهم هوذا بيتكم يترك لكم خرابا. كلمة صعبة قوي، حتى قال لهم بيتكم، ده المفروض الهيكل اللي بيعبدوه فيه. بيتكم، أنا مش بتاعي ده، ما يشبهنيش، البيت ده مش شبهي، البيت ده انتوا مش بتصلوا لي فيه، انتوا شكلتوه وكونتوه علشان تعبدوا أنفسكم جوه وتتصرفوا بحسب مشيئتكم وإرادتكم وهواكم. فهوذا بيتكم يترك لكم خرابا. كلمة تقيلة قوي. وتاني يوم ما دخلش، ما رجعش اورشليم، فضل في بيت عنيا. في بيت عنيا راح لمين؟ بيت عنيا احنا قلنا اللي فيها مريم ومرتا ولعازر. كان ليهم جيران، ليهم واحد اسمه سمعان كان أبرص والمسيح شفاه. دخل المسيح في بيته وقعد. دخلت امرأة معاها قارورة طيب ناردين غالي كثير الثمن وسكبته على رأس المسيح. نعرف في الكتاب المقدس 3 مرات حصل فيهم حادثة سكب الطيب على المسيح. مرتين كانوا على رجليه، ومرة دي 3 على راسه. كان في مرة في الأول حصلت في بيت سمعان، واحد تاني اسمه سمعان كان في الريسي. دخلت مرأة خاطية في بيته، وطبعا ده كان حاجة عظيمة جدا، جرأة كبيرة جدا انها تدخل بيت واحد في دي يرجموها. واحدة خاطية من كده بحسب الشريعة اليهودية تترجم، لكن دخلت وسكبت من وراء المسيح كده من غير ما حد، يعني من غير ما يشعر بيها، بمنتهى الخجل، وسكبت الطيب على رجلين المسيح علشان يكون ليها الخلاص وليها مغفرة الخطية. تاني مرة كان في بيت لعازر بقى. يوم إقامة لعازر عملوا احتفال كبير في بيته، وجت مريم أخت لعازر وسكبت الطيب على رجلين المسيح. والنهاردة 3 مشهد في سكب طيب. الكتاب المقدس ما قالناش مين اللي سكب الطيب، قال لك امرأة. في ناس تقول طالما في بيت عنيا يمكن طيب مريم أخت لعازر دخلت في بيت سمعان جارهم وراحت سكبة الطيب على راس المسيح. وفي ناس تانية تقول لك لا دي امرأة تانية خاطية، لا ما احناش عارفين. مش مشكلة، لأن الإنجيل أكيد لما كتب بهذه الطريقة وبهذا المنطق عايز كل واحد يلاقي نفسه جوه المرأة دي اللي دخلت وسكبت الطيب. مش مهم هي مين، لأن هي أنا وإنت وإنتم كلكم اللي لينا دور في سكب الطيب على رأس المسيح. عشان كده قال لهم اتركوها تسكب الطيب لتكفيني. هو عارف هيحصل في ايه ورايح فين، وكمان يومين هيحصل ايه، الأربع والجمعة كان هيتصلب. لكن كان حاضر في هذا المشهد مين؟ يهوذا. ايه ده؟ ايه الإتلاف ده؟ ده المسيح كل شوية عايز يعمل حاجات كبيرة وبيعمل احتفالات وناس كتير بتتبعه، ويقول أكلوا 5000 واحد وأكلوا 7000 واحد، وأنا الصندوق بتاعي فاضي على طول، هعمل ايه؟ طب انت شايل الهم ليه يا يهوذا؟ هو لما يعني أشبع 5000 طلب منك فلوس؟ يعني لما أشبع الجموع دي كلها كان في احتياج للصندوق اللي معاك ده؟ ما ذكرش أبدا إن كان في فعلا احتياج لهذا الصندوق في الكتاب.
المسيح كان دايما بيوفي كل حاجة، لكن يهوذا كان بيحب الوظيفة بتاعته أكتر ما كان بيحب سيده. كان قلبه متعلق بالصندوق بتاعه ده أكتر ما كان قلبه متعلق بسيده، عشان كده باع سيده عشان يحط فلوس في الصندوق. طب هتعمل بيها إيه؟ قال لك لا، بس هو ممكن يهرب وتعدي الموضوع وما يحصلش حاجة. إيه يا يهوذا ليه بتعمل كده؟ وبتمن بخس. شوف التمن اللي اشترى بيه الناردين ده رقم كبير جدا، والتمن اللي اتباع بيه المسيح رقم زهيد جدا. شوف المرأة دي ما كانتش من المدعوين للإيه؟ للعرس، ما كانتش من ضمن التلاميذ ولا من الرسل ولا من المريمات، لكن أصبح اسمها مذكور لغاية دلوقتي. وشوف يهوذا فقد وظيفته ودعوته الرسولية، ضحى بيها. شوف حصل إيه هنا في دماغ يهوذا، وحصل إيه في دماغ المرأة ساكبة الطيب اللي احنا النهاردة بنتعلم منها وبنبص عليها ونقول لها أنا معاكي النهاردة، وعايز أدخل وعايز أعيش مشاعر سكب الطيب. عشان أصلي في المزمور مع داود، مزمور 56: اجعل دموعي في زقك، أما هي في سفرك مكتوبة. اكتب يا رب، أنا نفسي أتوب، أنا عايز أكون مكتوب بدموع في سفرك، اسمي كتب في سفر الحياة من خلال الدموع اللي أنا بسكبها دي. وانت دموعك دي يعني رخيصة في عينين ربنا، دي دموع غالية. فكرك لما تقف قدامه كده وتلاقي دموعك نزلت منك، دي حاجة قليلة قدامه. هو نفسه ان انت تصلي مش بالعقل بس، ومش بالفكر بس، ولا بالكلام بس، لكن تصلي بقلبك، تصلي بمشاعرك. شوف المرأة دي سكب الطيب، دي مشاعر، دي مشاعر كلها مشاعر، مشاعر توبة ومشاعر انسحاق ومشاعر خجل ومشاعر اتضاع، مشاعر. هو سكب الطيب ما هو إلا إيه؟ مشاعر بيقدمها هذه المرأة لربنا. خلال هذه الفترة الجميلة بتاعت أسبوع الآلام، حاول تصلي بقلبك بمشاعرك بحواسك، تكون ليك كده حضور حقيقي مع كل الألحان والترانيم والقراءات واللي بيحصل، تلاقيها تتلامس مع قلبك كده وتشدك لفوق وتغيرك وتبدلك وتخليك تفهم الأمور بشكل مختلف. سكب الطيب فعلا علامة مميزة جدا، علامة عملتها هذه المرأة علشان تعلمنا ازاي يكون لينا رائحة المسيح. اصل هي لما عملت كده، اصل شوف انت لما يجي ابونا يعمل حنوط او يعمل يفضل في ايديه الريحة. شوف انت لما تحط بارفان تفضل في ايديك ريحته. احنا كمان عايزين يكون فينا ريحة المسيح، الريحة الجميلة دي اللي هي حتى في الكنيسة لما بنستعمل البخور ده علشان نصلي بكل حواسنا، حتى بحاسة الشم تشترك معانا في الصلاة، علشان أنا وأنا خارج شوف البخور يلزق في هدومك وتروح تقول إيه ده الهدوم دي مصلية. تدخل الكنيسة تلاقي البخور فيها وتلاقي ريحتها بخور، تقول الكنيسة دي مصلية. الشماس ياخد تونيته وهو مروح يطلعها من الشنطة، ريحتها بخور، التونية دي مصلية، فيها ريحة المسيح معايا في كل مكان. وأنا ماشي كده في ريحة المسيح موجودة معايا، بشم ريحته علشان أفتكر إن أنا ابنه، وإن أنا يكون عندي من الفضائل بتاعته. أصل هو الطيب الجميل ده إيه؟ فضائل جميلة، صفات حلوة، صفات حلوة في المسيح. أنت بتاخدها، بتتعلمها، بتعيشها، بتمارسها، بتكون موجودة جواك. الطيب الجميل هو الحب الجميل اللي جواك. يعني ناقص حب، خد منه حب وفيد حب على اللي حواليك. ناقص سلام، خد من ملك السلام وفيد سلام على اللي حواليك. ناقص ايه؟ حكمة، خد من الحكمة بتاعته. من تعوزه حكمة فليطلب من الله الذي يعطي الجميع بسخاء ولا يعير فسيعطى له، زي ما بنقرا في سفر الأعمال في أول إصحاح. عايز حكمة، خد منه حكمة وفيد شع حكمة حواليك، فتبقى أنت ينبوع حكمة جميلة كده. هل القارورة بتاعتك مليانة؟ تفكرني القارورة دي بالمصابيح بتاعت العذارى، الخمسة الحكيمات والخمسة الجاهلة. طبعا الحكيمات كانت المصابيح بتاعتهم مليانة جاهزة، جه العريس كانوا منورين جاهزين. القارورة بتاعتك جاهزة علشان عندك عمل سكب طيب على رأس المسيح لتكفينه، لازم تعمله وهنعمله كلنا مع بعض. عشان كده الكنيسة بتبقى في شركة في الأيام اللي جاية، بكرة وبعده، في أحداث الخميس وأحداث الجمعة في
في شركة كاملة، كل واحد يشغل ذهنه، طب أنا القارورة بتاعتي جايبها ولا لأ؟ مجهزها مليانة؟ أنا جاي أعمل إيه؟ أنا جاي زي يهوذا مانيش دريان أنا جاي أعمل إيه في الكنيسة، ولا أنا زي المرأة دي اللي جايبة القارورة ومستعدة ومجهزاها ومليانة وجاية عايزة تسكب الطيب على رأس المسيح؟ أنا جاي عارف أنا هعمل إيه. لكن يهوذا غلبان تايه مش دريان، يقول لك كده سكنوا شيطان. حاجة صعبة جدا، ده أنت كان ليك دور كبير قوي. إيه الشيطان اللي دخلك ده؟ دخلك إزاي؟ أصل ما كنتش عارف أنا جاي أعمل إيه، ما كنتش دريان يعني إيه أنا مدعو للرسولية. جيت كده واتلخمت في الموضوع وشلت الهم واتلبخت واتكركبت فبعدت وضعت. لكن لما الهدف يبقى واضح قدامك وتبقى كده مركز تعرف توصل. اهي المرأة الخاطية دي من ضمن الناس اللي ما كانتش معزومة للعرس زي ما قلنا امبارح، ما كانتش من ضمن نضيفها على الشخصيات بتاعت امبارح وتدخل معاهم لابسة ثياب العرس وموجودة في الاحتفال الكبير اللي عمله الملك لفرح ابنه، وتبقى موجودة مع الصليب. وأكيد كانت من ضمن المريمات اللي راحوا في فجر يوم الحد. شوف الفرق بينها وبين واحد فقط دوره في الحياة مع المسيح. ربنا يا أحبائي يدينا كلنا إن احنا نكون مستعدين مشاركين بقلوبنا وأفكارنا ومشاعرنا، نقدمها الرب المجد يسوع رائحة طيب غالي الثمن، له كل مجد وكرامة من الآن وإلى الأبد آمين.